Утӑ уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче Раҫҫейре ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уява Чӑваш Енре те ҫулсеренех анлӑ ирттереҫҫӗ. Пурнӑҫ сукмакӗпе алла-аллӑн тытӑнса килӗшӳре тата ӑнланура пурӑнакан мӑшӑрсене, ҫемьесене Амазони паркӗнче чысларӗҫ. Патшалӑх пӗрлӗх экзаменӗсене 100 баллӑх тытнӑ ачасен ашшӗ-амӑшӗсене те ҫак кун сцена ҫине йыхравларӗҫ. Чӑваш Енре пӗрремӗш хут ҫапла чысларӗҫ пултаруллӑ вӗренекенсен ҫемйисене. Клоунсем ачасене хӑй енне илӗртеҫҫӗ. Аниматорсем тӗрлӗ тӗслӗ татӑка ачасене тыттарса хумсем тутараҫҫӗ. Амазони паркра ача сасси татӑлмасть. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашӗн Шупашкар хулинчи уйрӑмӗ йӗркеленипе ҫулсерен ҫемьесене пӗр тӗвве пухаҫҫӗ. Кӑҫалхи уява ҫӗнӗлӗх кӗртнӗ. Вӗренӳре палӑрнисем те сцена ҫине тухрӗҫ. Паллах, пурте мар. Патшалӑх пӗрлӗх экзаменӗнче 100 балл пухнисене вӗсен ашшӗ-амӑшне хисеп турӗҫ. Тӗп хулари 25 ача пӗлӗвне пысӑка хурса хакланӑ хальхинче. Вӗсен йышӗнче Алексейпе Ларисӑн ывӑлӗ Дмитрий те пур. Малти классенченех вӗренме пуҫланӑ. Кашни кун тенӗ пек кӗнеке вулама юратнӑ. Пӗчӗк ҫулсенченех. Ну вот, кашни ҫул, кашни ҫул, кашни кун тенӗ пек вот 11 таранах Пысӑк баллсем, наверное, кашни кун вӗреннипе пулчӗҫ пулин те. Вӑл истори, обществознани кӗнекисене вулама юратнӑ. Вот ҫав енӗпех, наверное, вӗренме каять, аслӑ пӗлӳ илме. Вырӑс чӗлхи, истори, информатика, хими тата ытти те нумай предмета лайӑх пӗлеҫҫӗ иккен шкулпа сывпуллашакансем. Пурте вӗсем уяври ҫӑлтӑрсем. Вячеславпа Алена Яковсен хӗрӗ Екатерина вара ҫӑлтӑртан та ҫӑлтӑр. Вӑл химипе тата вырӑс чӗлхипе экзаменсене ҫӗршер баллӑх тытнӑ. Паллах, нумай ачаллӑ ҫемьесемсӗр уяв иртмест. Виҫӗ е ытларах ачаллисене тӗрлӗ шайри тав ҫырӑвӗсем пачӗҫ. Мӗнпур ашшӗ-амӑшне, аслашшӗ-асламӑшӗсене те ҫирӗп сывлӑх сунса тата малалла та пулас ӑруна тӗрлӗ-тӗрлӗ енлӗ пӗлӳ илмешкӗн тӑрӑшса тата кашни кунах вӗсемпе пӗрле пулса телей тата юрату сунатӑп. Уяв ячӗпе сире пурне те! Таврана каҫ сӗмӗ ҫапичченех паркра шав тӑчӗ. Тӗрлӗ халӑх юрри-ташши уява килнисенчен нумайӑшне тыткӑнларӗ. Эрне кӑларӑм валли Иван Иванов, Инесса Потапова, Сергей Емельянов.